Muaj lus zoo siab ua Vajtswv tsaug rau peb cov ntseeg sawv daws tag kis hnub no, yog peb tau los pe hawm peb tus Vajtswv ib tag kis dhau los lawm, peb sawv daws rov qab mus noj ua haus ib thiv dhau ib thiv. Hnub no peb tseem muaj dag muaj zog, Vajtswv pab rau peb tau kev kaj siab, peb los ke, peb yuav rov los kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv yog zoo siab. Tos txais nej sawv daws thiab pawg ntseeg los nrog kuv tias peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Nej muaj Vajtswv txoj lus tuaj ces nej nthuav nyob rau phau ntawv Lus Malakaus tshooj 4 nqe 4 nqe 1 mus tas rau nqe 9, peb yuav los mus nyeem ua ke. Malakaus tshooj 4 nqe 1 mus rau nqe 9. Es kuv yuav los thov nyeem Vajtswv txoj lus qhov ntawm no rau peb sawv daws mloog ua ntej, peb mam los kawm Vajtswv txoj lus mus txuas ntxiv. Malakaus tshooj 4 nqe 1 mus tas nqe 9 li no tias, muaj dua ib zaug Yexus rov qab mus qhia nram ntug dej hiav txwv Kalilais, vim muaj neeg coob coob tuaj cuag Yexus. Yexus thiaj nce mus rau saum ib lub nkoj, lub nkoj ntawd nyob hauv hiav txwv. Cov neeg coob coob ntawd sawv sab tim ub. Yexus ua lus piv txwv qhia ntau zaj rau lawv mloog. Nws qhia ib zaj hais tias, muaj ib tug mloog, muaj ib tug txiv neej nqa nplej mus tseb. Thaum nws tab tom tseb, cov noob nplej rau hauv nws daim teb, muaj qee lub noob nplej poob rau ntawm txoj kev, muaj noog ya los khaws noj lawm. Muaj qee lub poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm, av tsis tob. Cov noob ntawd tuaj sai sai vim av tsis tob. Thaum hnub tuaj tshav kub, cov kaum nplej txawm ntsws thiab qhuav lawm, vim tus cag ntsia rau chaw tsis tau chaw ntsia av. Muaj qee lub poob rau ntawm hauv qhov av muaj pos, pos hlob tuaj laum cov nplej ntawd tuag tas lawm, txhawv tsis tau. Muaj qee lub poob rau ntawm qhov av zoo, cov ntawd tuaj kaus hlob sai thiab txhawv tau zoo. Qee hnab txi tau 30 lub, qee hnab txi tau 60 lub, qee hnab txi tau 100 lub. Yexus xaus lus hais tias, yog leej twg muaj pob ntseg cia li mloog zaj no. No yog Vajtswv txoj lus uas Vajtswv muab rau peb, es peb nyeem Vajtswv txoj lus txog qhov no, es peb thov Vajtswv. Vajtswv me nyuam, peb ua koj tsaug, peb qhuas koj, koj pub rau peb pawg ntseeg txav los ke, uas peb yuav los kawm koj txoj lus. Thov koj Vaj Ntsuj Plig ua tus qhib peb sawv daws lub siab lub ntsws thiab muab koj txoj lus rau peb sawv daws lub plawv, kom peb yuav kawm, peb yuav khaws tau, yuav xyaum tau peb lub neej ntseeg koj kom raws li koj txoj lus qhia thiab koj lub siab nyiam, koj tus dej siab mus txuas ntxiv. Vajtswv ua koj tsaug, koj pub no me nyuam tus kheej los sawv cev, muab koj txoj lus cev rau peb pawg ntseeg tag kis no. Es peb ua koj tsaug kawg nkaus, muab lub sij hawm tso rau ntawm koj mus txuas ntxiv, peb thiaj txaus siab tuav Yexus lub npe thov. Zoo siab rau peb cov ntseeg tag kis no. Kuv yuav los mus coj peb kawm Vajtswv txoj lus ib me ntsis, hais ntsis txog tus tseb nplej rau peb. Es tag kis no kuv coj peb kawm ces kuv tis lub npe rau peb hais tias plaub thaj av, lossis cov noob nplej uas poob rau hauv thaj av. Ces yog li ntawd kom peb paub hais tias thaum peb yog tib neeg ntiaj teb, peb yog tib neeg pem roob ua noj ua haus, peb yog neeg cog qoob cog loo ces kuv muab zaj no los piv txwv tias thaum peb tseb nplej tseb pob kws, peb yeej paub tias cov uas poob rau ntawm qhov av zoo thiab cov poob rau qhov av tsis zoo nws zoo li cas. Ces tag kis no kuv coj peb kawm, kuv rau lub npe rau peb hais tias plaub thaj av txais tau cov noob nplej, plaub thaj av no. Ces yog li ntawd, zaj uas tag kis no kuv coj peb kawm muaj plaub yam tseem ceeb lossis muaj plaub kauj ruam rau peb no. Kuv yuav hais lub ntsiab ua ntej peb yuav los kawm yam thib ib hais tias thaj av taw li txoj kev. Qhov thib ob tias thaj av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm. Qhov thib peb, thaj av hauv muaj pom lossis thaj av tuaj pom. Qhov thib plaub, thaj av zoo. Plaub thaj av rau peb kawm ua ke no. Ces yog li ntawd kom peb paub hais tias plaub thaj av no nws zoo sib txawv. Ces Vajtswv txoj lus qhia tias tus txiv neej tseb nplej no ces yog Tswv Yexus los. Cov noob nplej uas poob rau txoj kev ntawd ces cov noob nplej no piv txog Vajtswv txoj lus uas yog nyob rau phau Vaj Lug Kub, Vajtswv muab tseb rau peb lub siab lub ntsws, lub plawv uas peb khaws tau. Yog li ntawd peb lub neej ntiaj teb, peb tib neeg txoj kev ntseeg ces thaum peb hnov Vajtswv txoj lus tuaj rau peb ces zoo nkaus li os peb lub siab tawv tawv zoo nkaus txoj kev no ces cov noob poob los ces peb lub siab tawv dhau lawm ces cov noob nplej no txawm tuaj tsis tau kaus, noog txawm mus los ya khaws noj lawm. Vajtswv txoj lus hais li no. Peb pom nyob rau tau ntawm nqe 4 hais li no hais tias, nqe 4, Vajtswv txoj lus hais tias, thaum nws tab tom tseb, cov nplej uas rau hauv nws daim teb muaj qee lub poob rau ntawm plawv kev, muaj noog ya los khaws noj lawm. Yog li ntawd kom peb paub hais tias cov noob nplej uas poob rau ntawm txoj kev uas noog ya los khaws noj lawm, ces yog dab tsi? Piv txog hais tias yog koj thiab kuv peb yog cov ntseeg Vajtswv na, Vajtswv txoj lus tuaj na, thaum ntawd peb lub siab tawv npaum nkaus txoj kev. Peb lub neej tawv npaum nkaus txoj kev, Vajtswv txoj lus nkag tsis tau rau koj lub plawv, kuv lub plawv peb, ces thaum ntawd Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau, tawg kaus tsis tau, ces Vajtswv txoj lus cia li plam loj hlob tsis tau rau koj lub kuv peb lub siab. Ces yog li ntawd thiaj qhia tau tias Vajtswv txoj lus los rau hauv lub ntiaj teb no, raug tseb los rau lub ntiaj teb no poob lawm 90% thiaj tshuav 1% nkaus xwb. Yog li ntawd kom peb paub tias mus txuas ntxiv qhov no thiaj tias, vim li cas Vajtswv txoj lus los rau ntawd txoj kev ho tsis txais yuav? Peb pom tau nyob rau ntawm Mathais tshooj 13 nqe 19 qhov ntawm no hais tias, peb yuav mus saib Vajtswv txoj lus me ntsis ua ke. Mathais tshooj 13 nqe 19. Hais li no tias, cov neeg uas hnov Vajtswv txoj lus yuav los kav neeg lub siab tiam sis lawv tsis to taub. Cov neeg ntawd lub siab piv txog txoj kev uas neeg muab cov noob rau, tiam sis dab Ntxwg Nyoog los muab tej lus uas tseb rau hauv lawv lub siab txeeb nqa mus lawm. Yog li ntawd thaum peb los ntseeg Vajtswv es peb hnov Vajtswv txoj lus tuaj ces thaum ntawd Vajtswv txoj lus chaws tsis tau rau peb lub siab lub plawv ces thaum ntawd dab Ntxwg Nyoog los fuab noj fuab haus lawm ua rau peb tsis to taub Vajtswv, peb tsis paub Vajtswv, peb tsis hnov Vajtswv. Ces feem coob niaj hnub no peb cov ntseeg Vajtswv thiaj qhia npaum li cas los ib co txais yuav xwb, ib co tsis txais yuav. Peb qhia npaum li cas tag lawm los tas lawm xwb, Vajtswv txoj lus tsis nkag rau tib neeg lub plawv ib qho los li. Ces Vajtswv txoj lus tsis muaj ib qho tawg tau paj txi tau txiv rau koj kuv peb lub siab. Vajtswv txoj lus cia li plam dawb dawb lawm xwb, Vajtswv txoj lus tsis nyob hauv peb. Qhia mus txuas ntxiv thiaj tias, txawm peb qhia npaum li cas los Vajtswv txoj lus nkag tsis tau rau lawv lub siab, vim neeg lub siab mas tawv npaum nkaus txoj kev uas neeg muab tsuj mus tsuj los, ces txog ntawd Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau koj kuv peb lub siab. Vajtswv txoj lus nyob tsis tau rau peb, vim rau qhov dab Ntxwg Nyoog yog peb tus yeeb ncuab, dab Ntxwg Nyoog yog tus khib peb, ces dab Ntxwg Nyoog txawm los txeeb Vajtswv txoj lus nqa mus lawm. Thaum ntawd Vajtswv txoj lus loj tsis tau rau peb, tawg paj tsis tau peb, ces peb zoo nkaus li txoj kev no ces cov noob nplej txawm loj tsis tau, tuaj tsis tau kaus, ces thaum ntawd peb lub neej tsis tawg paj tsis txi txiv ib qho twg li tuaj. Ces hnub no txawm peb yuav qhia npaum li cas los cov tsis ntseeg ces koj yuav hais npaum li cas los lawv yeej tsis ntseeg Vajtswv, lawv yeej nyob lawv qhov qub. Lawv lub neej yeej tsis hnov ib qho li, tsis muaj ib qho twg tshwm sim tuaj. Txawm koj hais npaum cas los zoo tsis nkag lawv lub pob ntseg thiab. Ces thiaj hais tau tias tib neeg thiaj ntseeg Vajtswv nyuaj nyuaj li los mas thiaj qhia tsis tau tib neeg li. Vajtswv txoj lus thiaj nkim lawm 90% thiaj tshuav 1% ntawd xwb. Yog li ntawd peb kawm tag qhov thib ib peb hla mus rau qhov thib ob na. Qhov thib ob hais tias, thaj av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm vim li cas? Peb paub hais tias vim cov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm mas av nws tsis noo tob, nws tsis nkig tob, nws nkig nkig li xwb. Koj tseb noob qoob rau los nws tuaj zoo, tawg tau kaus zoo tab sis mas nyob tsis ntev, tsis muaj pes tsawg lub sij hawm xwb nws rov qab tuag lawm. Nws hlav tsis tau nplooj, cov nplooj daj tsuj tsias daj tsuj tsias ces tuag lawm xwb, ces loj tsis tau. Ces zoo li no, peb ua neej nyob peb txoj kev ntseeg los tiv pib zoo nkaus li thaj av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm thiab. Ces peb pom tau tias nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus peb yuav mus nyeem txuas ntxiv rau ntawm qhov tias Malakaus tshooj 4 nqe 5 mus qhov ntawm nqe 6 qhov ntawm no hais li no hais tias, muaj qee lub poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm, av tsis tob, cov noob ntawd tuaj sai sai vim av tsis tob. Thaum hnub tuaj tshav kub, cov noob nplej ntawd txawm ntsws thiab qhuav lawm vim tus cag tsis tau chaw ntsia av. Vim peb pom tau hais tias cov cag uas tsis tau chaw ntsia av tob no mas ciaj tsis tau. Hnub no kuv xav coj rau peb kawm thiab kom peb paub tias peb lub neej uas peb muab hnov Vajtswv txoj lus tuaj rau hauv peb na, ntau zaug peb ua neej nyob ces thaum peb nyuag ntseeg Vajtswv peb hnov, qhia Vajtswv txoj lus rau tib neeg ces hnov kiag xwb ces zoo siab hlo lauj, txais kiag yuav ntag, ua li ntag, txais kiag yuav tab sis mas vim li cas? Vaj Lug Kub Vajtswv txoj lus qhov ntawm no qhia meej taw ntsees rau peb tias vim thaj av ntawd tsis tob, cov cag tsis tau chaw ntsia av. Vajtswv txoj lus tawg kiag kaus rau peb lub neej loj hlob rau hauv peb lub tus kheej na, tab sis mas tshav kub tuaj, cov kaus cia li ntsws thiab qhuav tas lawm. Vim li cas? Piv txog hais tias tshav kub no yog thaum peb hnov dheev Vajtswv txoj lus peb zoo siab txais yuav, tab sis peb tsis paub zoo. Ib pliag ces teeb meem tuaj lauj, kev nyuaj siab tuaj lauj, kev tshaib kev nqhis tuaj lauj, kev muaj mob muaj nkeeg tuaj lauj, ua rau yus nyuaj siab ntxhov plawv thaum ntawd ces Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau. Yus cov kev nyuaj siab ntawd rov qab los ua rau yus ces Vajtswv txoj lus tuag peb lub neej, peb lub neej thiaj loj hlob tsis tau, peb txoj kev ntseeg thiaj loj hlob tsis tau. Ces nws li no peb ntseeg Vajtswv ntev npaum li cas los lawv qhia tas lawv lawm ces peb txoj kev ntseeg nyob li qub, tsis loj hlob tau thiab. Ces zoo li no, peb txoj kev ntseeg, Tswv Yexus thiaj li ua lus piv txwv thiab Tswv Yexus thiaj muab cov nplej no los piv kom yooj yooj yim kom peb nkag siab peb cov ntawd. Vim yog li cas? Yog tsis piv li ntawd ces peb yuav tsis nkag siab tias ua li cas peb ho, Vajtswv txoj lus ho nyob tsis tau hauv rau peb mas, Vajtswv txoj lus nyob tsis ruaj rau peb mas kuv twb txais yuav lawm ne. Tab sis peb tus yeeb ncuab yog dab ntxwg nyoog tau muab los txeeb, muab tej kev nyuaj siab, tej kev ntxhov siab ntxhov plawv, tej kev sib cav sib ceg, kev sib ntxub kev chim hauv peb tus kheej los ntsaws rau ces thaum ntawd Vajtswv txoj lus tuag hauv peb lub neej, loj hlob tsis tau hauv peb lub kheej, Vajtswv txoj lub neej tsis loj hlob tau rau koj rau kuv peb. Ces peb lub neej thiaj tsis tawg paj, tsis txi tom ntxiv. Vajtswv txoj lus thiaj nkim lawm 90%. 90% no txhais tau tias niaj hnub nim no txawm lub ntiaj teb no yuav hnov Vajtswv txoj lus npaum li cas los tsis ntseeg. Muab hais meej meej tias tam sim no peb lub neej lossis peb cov ntseeg nyob ntiaj teb no, muab hais meej meej tias kom tsis tau muaj ib tug hnov txoj moo zoo kiag no mas tsis muaj li los mas. Tus twg los yeej hnov Vajtswv lawm, tus twg los yeej paub Vajtswv lawm. Koj hais txog Vajtswv lub npe os, hauv Vaj Lug Kub Vajtswv txoj lus cawm tib neeg txoj sia os nyob no ces lawv laj laj ntseeg li. Koj hais npaum cas los lawv yeej tsis ntseeg li. Koj muab nyeem kiag rau lawv mloog tau los lawv yeej tsis to taub li. Ces txhais tau tias Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau koj kuv peb lub neej. Vim rau qhov peb tej kev nyuaj siab, peb tej kev ntshaw ub ntshaw no, peb tej kev vum loj, kev vum loj txhais tau tias peb txoj kev ntshaw noj ntshaw haus, ntshaw hnav, ntshaw ntawm sab cev nqaij daim tawv, ntshaw ntawm lub qhov muag pom. Peb tsis xav txog hais tias ua neej nyob no yog muaj ib tug tsim peb, muaj ib tug tuav rawv peb txoj sia, ib hnub peb tuag lawm peb yuav mus nyob saum Vajtswv lub teb chaws, ces peb thiaj tsis paub qhov ntawd, ces peb ua cas los peb thiaj pheej tsis ntseeg tau Vajtswv. Peb txoj kev ntseeg loj hlob tsis tau. Mus txuas ntxiv, thiaj qhia tias thaum uas lawv txoj kev nyuaj siab tuaj ntawd no ces lawv cia li muab Vajtswv txoj lus tso tseg lawm, lawv tsis nrhiav Vajtswv lawm, lawv tsis los mus mloog Vajtswv txoj lus lawm, lawv tsis muaj lub siab tiaj siab tus lawm. Thaum ntawd uas lub siab yij fab yij fwj tuaj ces zoo nkaus li thaj av hauv muaj muaj pob zeb lawm ces cov pob zeb ntawd nyob rau hauv lawm ces cov pob zeb tiv rau lawm cov av nyiam nyiam li no ces cov cag tsis tau chaw ntsis av tob li, thaum ntawd txawm loj hlob tsis tau tawg paj tsis tau txi txiv, kuj kom peb tuag rov qab. Yog li ntawd kom peb paub tias yuav ua li cas peb txoj kev ntseeg zoo li no, zoo li thaj av uas tias hauv muaj muaj pob zeb. Thaj av muaj pob zeb mas peb kev ua noj ua haus ntawm sab nqaij tawv nws zoo li no, ces thiaj muab piv rau peb txoj kev ntseeg, peb tus ntsuj plig uas hnov Vajtswv txoj lus tiam sis mas peb tsis khaws ruaj rau peb lub siab, vim peb tseem tshuav peb lub siab no, peb yuav li cas peb thiaj muab tau cov no tso tseg. Ib pliag peb mam kawm txuas ntxiv. Mus ntxiv thiaj hais li no, qhov thib peb na, peb mus tas qhov thib ob peb mus txuas ntxiv qhov thib peb, hais li no, thaj av uas muaj pos. Kuv hais li no rau peb cov ntseeg sawv daws, thaum peb mus cog qoob cog loo, peb mus ua liaj lossis ua teb xij peem, tab sis yog koj tseb lub noob nplej mus rau ib tsob pos no ces lwm hnub tsob niag pos no yeej loj dua koj tsob nplej no ces muab koj tsob nplej laum tuag lawm thiab no. Es peb lub neej thiaj tsis loj hlob, peb txooj nplej loj hlob tsis tau thiab. Nws zoo li ntawd. Ces kom peb paub hais tias vim li cas tsob pos no nws loj hlob sai heev thiab tsob pos no yuav laum tau peb tsob nplej ho tuag lawm mas. Peb yuav mus saib Vajtswv txoj lus ua qhov chaw tias taw kom meej na. Es kuv xav coj kom peb nkag siab thiab peb to taub meej meej tias peb yuav lub neej yuav loj hlob rau Vajtswv peb yuav ua li cas, peb tsis mus deb dav dhau qhov no, peb tsuas mus tsis ntseeg rau Vajtswv txoj lus xwb. Peb pom tau nyob rau ntawm nqe 7, nqe thib 7 ntawm no thiaj hais tias, muaj qee lub poob rau ntawm hauv paus pos, pos hlob tuaj laum cov nplej ntawd tuag tas lawm, txhawv tsis tau. Yog li ntawd tsob pos no kuv xav piv txwv tias tsob pos vim li cas Vajtswv txoj lus muab tsob pos no los piv kom peb to taub. Nej nyob peb yeej paub tias pos zoo li cas, pos mas chob neeg, koj mus kov mas chob yus ntshav tawm plaws, chob yus mob yus qw tsheej suab los muaj na, pos mas chob saj plaws. Ces Vajtswv thiaj muab txoj lus no piv rau peb tias peb zoo nkaus tsob pos no. Lub neej nim no los muaj tsis zoo thooj nkaus li, peb ntseeg Vajtswv lawm, peb hnov Vajtswv txoj lus, peb hnov xib hwb qhia Vajtswv txoj lus, peb khaws nkaus coj hauv peb lub neej. Kuv ua li kiag, Vajtswv txoj lus qhia tias nej yuav tsum rau siab ntseeg Vajtswv. Nyob rau ntawm qhov tias Yauhas tshooj 3 nqe 16, Vajtswv txoj lus qhia tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb na, nws thiaj txib nws tib leej tub los rau ntiaj teb, tus uas ntseeg no leej tub tus ntawd tau txoj sia, yuav tsis tuag. Yus zoo siab hlo yus txais nkaus yuav tias yog yuav tau txoj sia yuav dim no ces kuv ntseeg kiag los mas. Tab sis tshuav ib qho ntxiv uas peb pheej tab kaum rau koj, tab kaum rau kuv na, peb lub neej loj tsis tau, txoj lus no nyob tsis tau rau hauv peb na, zoo li cas? Peb tseem tshuav tej yam ntawm peb sab cev nqaij daim tawv no kev ntshaw na, tsob pos no yog peb tej kev ntshaw ub ntshaw no na, ntshaw ua nom ua tswv, ntshaw kom muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, muaj txhua yam li ub li no kom puv npho, tej no ces muab ntsaws tas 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 rau koj hauv kuv peb lub siab no ces ua yus. Thaum ntawd ces Vajtswv txoj lus ces me me ces Vajtswv txoj lus no tuag zus tuag zus tuag zus tuag zus rov qab lawm. Ces peb lub neej loj hlob tsis tau thiab, peb lub neej thiaj tawg paj tsis tau txi txiv tsis tau thiab. Txawm peb ntseeg Vajtswv ntev npaum cas los peb hnov lawv qhia tias peb zoo siab hlo, tab sis ob peb hnub ces pom yam tod ntshaw yam tod nrhiav yam tod, pom yam tod nrhiav yam pem, coj los ntsaws rau peb, pom peb luag muaj tsheb zoo los yus cia li mus caum lawm, pom luag muaj nyiaj txiag los cia li mus caum lawm, pom luag muaj ib yam dab tsi los cia li mus caum tias yawg tod yuav muaj cas thiaj nplua nuj ua tau vaj tau tsev zoo os, muaj tsheb caij os, muaj yam ub yam no yuav ua cas kuv ncav cuag li no, kuv yuav tsum npaj li no, ntshe yuav tso Vajtswv dej num tseg mus nrhiav tej no los ntsaws rau kuv lub neej lub cuab lub yig kom txaus txaus tso kuv mam ntseeg Vajtswv tom qab ntshe tsis lig. Ces Vajtswv txoj lus tuag thiab, Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau koj kuv peb thiab, nyob tsis tau rau peb thiab. Ces zoo nkaus li tsob niag pos no los mas, peb tej kev vum loj peb tej kev ntshaw no los tsuas Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus thiaj loj hlob tsis tau, ces peb lub neej thiaj tuag, peb lub neej thiaj tsis ciaj tau rau hauv Vajtswv. Ces nim no peb cov ntseeg Vajtswv txawm peb ntseeg ntev npaum cas los ib txhia ntseeg tau ob peb lub xyoos, Ib txhia ntseeg tau 12 lub xyoo, ib txhia ntseeg tau ib ob lub xyoo xwb los xij peem. Vajtswv txoj lus nyob rau Yauhas ntawd qhia tias tus ua ntej yuav ua qab, tus ua qab yuav ua ntej. Yog koj xub ntseeg tiag, tiam sis koj tsis muab Vajtswv txoj lus cia rau koj lub siab ne, Vajtswv txoj lus no peb hais tias Vajtswv txoj lus cawm nws txoj sia ces yog phau no, peb tsis muab Vajtswv txoj lus los nyeem ne. Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm Henplais tshooj 4 nqe 12 tias Vajtswv txoj lus nws zoo li cov kua mis, peb yuav tsum ib sij noj mis ib zaug ne. Yog peb noj cov kua mis no thiab peb yuav hlob zoo thiab txoj lus, Vajtswv txoj lus no ntse npaum tus ntaj ob sab ntse ne, nws thiaj yuav mus nkaug rau peb lub plab lub plawv lub siab lub ntsws, mus muab peb tej kev nyuaj siab kev ntxhov plawv dib tawm tas. Yog thaum ntawd Vajtswv txoj lus thiaj nyob tau rau koj peb lub siab tiag, ces thaum ntawd peb lub neej thiaj hlob tau. Yog peb tsis ua li ntawd ces peb nyeem tag peb muab tso tseg, yog peb tsis muab Vajtswv txoj lus chaw tiag taw ces ob peb hnub xwb ces peb tso peb Vajtswv tseg qhov twg lawm. Peb mus muab peb lwm yam los rau rau peb lub neej, peb mus peb yam lwm yam los pib ua peb qhov thib ib, es peb muab Vajtswv ua tus thib ob, ces thaum ntawd peb lub neej loj hlob tsis tau, peb lub neej tsis ruaj rau Vajtswv, peb lub neej thiaj plam rau Vajtswv. Es nim no peb ntseeg Vajtswv ntev npaum cas peb ntseeg mus tsis tau li, loj hlob tsis tau li. Peb lub neej nws nyob nws qhov qub, thaum twg los nws nyob nws qhov qub, ces peb lub neej tsis tawg paj tsis txiv. Peb kawm tag qhov thib peb, peb yuav hla mus rau qhov kauj ruam thib plaub uas tias thaj av zoo. Muaj peb thaj av rau peb kawm hnub no. Peb thaj no yog peb thaj av zoo cas? Peb thaj av uas Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau. Peb lub siab uas Vajtswv txoj lus loj hlob tsis tau kuv peb, ces yog peb lub neej uas peb tsis khaws Vajtswv txoj lus, peb tsis nrhiav Vajtswv. Zaum no peb yuav mus rau qhov thaj av zoo qoob, thaj av zoo, ces yog thaj av zoo qoob. Thaj av zoo, peb mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau na, hais tias nqe 8 txuas ntxiv hais li no. Vajtswv txoj lus nqe 8 thiaj tias, tiam sis muaj qee lub poob rau ntawm txhawv taus, cov ntawd tuaj kaus hlob sai thiab txhawv zoo, qee hnab txi tau 30 lub, qee hnab txi tau 60 lub, qee hnab txi tau 100 lub. Es kuv xav coj peb kawm thiab tham kom paub txog hais tias vim li cas thaj av uas zoo ntawd nws twb zoo lawm, cov noob nplej no poob rau zoo lawm, tuaj zoo lawm, tiam sis mas ho muab faib peb theem lawm thiab ne. Peb theem no peb yuav los saib seb yog li cas Vajtswv txoj lus no ho txi tau los tsis sib npaug li no. Qhov thib ib txuas ntxiv hais tias txi tau zoo tab sis raug muab faib ua peb feem. Hnub no peb mus liaj ua teb, nej puas pom tau tias peb mus cog nplej muaj tej tsob mas zoo zoo tiam sis mas nws txi tau tsawg zog, muaj tej tsob mas zoo ib yam nkaus tiam sis txi tau ntau dua. Muaj lwm tsob thiab kuj zoo tsis tshaj pes tsawg tiam sis mas haj yam txi tau ntau. Ces Yexus thiaj muab peb lub neej piv rau peb tej kev ua noj ua haus no kom peb nkees nkhiaj siab peb to taub tau tias os, peb lub neej los raws Vajtswv thiab los nrhiav Vajtswv ces zoo li cas tiag. Ces yog li ntawd kom peb yuav mus saib peb feem ntawd zuj zus na. Feem thib ib uas txi tau 30 lub xwb na. Feem thib ib txi tau 30 lub, vim cas txi tau 30 lub? Hnub no koj hnov Vajtswv txoj lus lawm, koj paub Vajtswv lawv tuaj qhia, xib hwb qhia lossis koj mus kawm los koj ua li lawm, tab sis mas koj tsuas mloog thiab koj tsuas nyob li Vajtswv txoj lus hais, nws koj tsis nqis tes ua ib yam dab tsi. Txog hnub as thiv ces mus pe hawm Vajtswv, zoo li hnub thib tas los peb nyob tuaj pe hawm Vajtswv, nej rov mus tsev nej mus noj ib hnub ces txog hnub nej rov tuaj pe hawm Vajtswv, pe hawm Vajtswv tas rov mus tsev. Mus tsev ua noj haus ib ob hnub txog hnub thib ces xya hnub, txog hnub thib xya ces rov tuaj zaum pe hawm Vajtswv. Mus rov qab ces peb lub neej ces yog theem uas txi tau 30 lub xwb thiab. Peb lub neej yog txi tau 30 lub xwb na. Es yog peb los ntseeg Vajtswv tav no es peb lub neej txawm caum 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 pawg ntseeg txog tav nyuam qhuav txi tau 30 lub xwb peb yuav ua li cas mas? Kuv hais lub zaj lus piv txwv rau peb mloog hais tias yog peb lub neej zoo li no xwb ces peb mus txog saum Vajtswv lub teb chaws xwb peb nyob tsev cooj qaib xwb tiag. Vajtswv txoj lus qhia tias peb los ntseeg Vajtswv los nrhiav Vajtswv ua Vajtswv tej hauj lwm hauv ntiaj teb no Ib hnub peb mus txog saum Vajtswv es peb mus txais lub meej mom lub mom kub uas tsim nuj thib ci ntsa iab ne, lossis peb lub tej vaj tej tsev uas Vajtswv npaj tseg rau peb mas zoo tshaj plaws tej ntiaj teb muab nyiaj muab kub los ua ne. Es peb los mus ntseeg Vajtswv li no xwb ces lwm hnub peb mus nyob tsev cooj qaib. Cov tsev cooj qaib no Vajtswv txoj lus qhia tias luag ua rau cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv es txog hnub mob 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 yuav tuag es mam li los mus lees txim rau Vajtswv es los mus txais yuav Vajtswv ces thaum ntawd tuag ces mus nyob lub tsev cooj qaib xwb tiag. Es koj thiab kuv peb los ntseeg Vajtswv ntev npaum li no, es txog hnub mus saum Vajtswv lub teb chaws saum ntuj ceeb tsheej mus nyob lub tsev cooj qaib xwb es puas zoo mas? Tsis zoo. Es hnub no muab hu rau peb hais tias kom peb hnov lawm peb paub lawm peb yuav tsum ua li cas peb lub neej thiaj txhob mus nyob tsev cooj qaib. Mus txog saum ntuj ceeb tsheej yuav tsum mus nyob lub tsev ci ntsa iab los mas, nyob lub tsev uas luag muab nyiaj muab kub los pua los mas. Yexus hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 6 hais tias kuv mus tu chaw tseg rau nej. Yog kuv mus tu tau chaw tseg rau nej lawm kuv yuav rov qab los tos nej nrog kuv nyob, yog tsis muaj li kuv hais ces kuv yuav qhia rau nej. Tswv Yexus mus tu chaw tseg rau koj rau peb saum ntuj ceeb tsheej lawm 2000 xyoo tas no Tswv Yexus tsis tau hnov ib lo lus tias kuv tu tsis tau los chaw tseg rau me tub lossis me ntxhais koj. Tsis tau hnov na. Tswv Yexus tseem mus tu chaw mus npaj tseg rau koj rau kuv peb tav no tsis tau los. Yog Tswv Yexus los mas tej zaum Tswv Yexus yeej ua lub zoo tshaj plaws rau koj rau kuv peb mus nyob na. Tsis yog ua tsev cooj qaib rau koj thiab kuv peb mus nyob. Es yog peb lub neej nyob ntiaj teb peb hnov Vajtswv txoj lus peb tsis yuav tuaj pe hawm Vajtswv tas mus tsev, mus tsev ib thiv rov tuaj pe hawm Vajtswv, ces tuaj mloog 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 tas ces rov qab mus tsev, mus tsev ib ob hnub ces rov tuaj rov pe hawm Vajtswv tas mus li no xwb ces peb lub neej ces tawg paj txi txiv tau 30 npau xwb thiab. Peb yuav ua li cas? Peb saib txuas ntxiv hais tias yuav ua li cas peb lub neej thiaj tawg paj txi txiv los ntxiv. Peb lub neej uas tawg paj txi txiv zoo tau 60 npau, ua li cas? Mus pe hawm Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus, mloog Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm uas tias Mathais tshooj 13 nqe 19 thiaj qhia tias ua li cas? Thaum ntawd peb hnov Vajtswv thiab txoj lus thiab ua raws li Vajtswv txoj lus, ces thaum ntawd peb lub neej tawg paj txi txiv los 60 npau, ib txhia tau 100 npau. Peb lub neej uas tau 60 npau yog lub neej uas peb hnov Vajtswv txoj lus thiab peb ntseeg thiab peb ua raws li no na. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 17 thiaj qhia tias Vajtswv txoj lus yog cawm peb txoj sia, thiab Vajtswv, Tswv Yexus tias, Tswv Yexus thov Vajtswv rau koj rau kuv peb, rau qhov peb yog Vajtswv xaiv lawm ne, Vajtswv xaiv peb rau ib qho lawm ne, Tswv Yexus thiaj thov Vajtswv rau peb ne. Tswv Yexus thov Vajtswv rau peb, Tswv Yexus tsis thov rau lub ntiaj teb. Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej, Yauhas tshooj 17, tias kuv thov koj rau lawv, kuv tsis yog thov koj rau lub ntiaj teb. Tswv Yexus thov Vajtswv rau cov uas muab siab npuab Tswv Yexus thiab ua raws li Vajtswv txoj lus no los mas, ces yog Tswv Yexus thiaj thov Vajtswv rau cov muab siab npuab Vajtswv, nws tsis thov lub ntiaj teb. Yog li no, kom thiaj paub tias peb lub neej uas txi tau 60 npau, lub neej txi tau 60 npau yog peb ntseeg hauv peb lub siab, peb lees ntawm peb lub qhov ncauj lawv li Vajtswv txoj lus Yauhas qhia. Koj ntseeg ntawm koj lub qhov ncauj thiab lees hauv koj lub siab tias muaj Tswv Yexus no ces koj tau dim. Tab sis kuv hais meej rau peb tias ntseeg thiab lees xwb tsis tau txaus. Hnub no peb ntseeg, ntseeg tiag tiag hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub tiag tiag. Tswv Yexus los saum ntuj los tuag saum tus ntoo khaub lig uas daj npab cawm koj cawm kuv, ua li no los tos koj tos kuv peb na. Es peb mus rau ntawm Tswv Yexus thiab ntag, muab peb lub neej tuag nthi pub rau Tswv Yexus na, tso ib puas tsav yam tseg. Vajtswv txoj lus nyob rau Yauhas tshooj 4 qhia txog hais tias tus tub hluas mob tuaj mus xyuas Tswv Yexus, Tswv Yexus tias, nws tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj ua tau lub neej haum Vajtswv siab? Yexus hais rau tias koj yuav tsum muab ib puas tsav yam tso tseg thiab nrog kuv mus ua kuv tus thwj tim. Peb yuav tsum kwv ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus. Kwv ntoo khaub lig yog li cas? Tiv kev txom nyem nrog Tswv Yexus, txawm yuav tshaib yuav nqhis, yuav txom nyem, yuav khwv npaum cas los peb tiv qees txoj kev txom nyem qhov nrog Tswv Yexus. Tswv Yexus hais tias tus uas los cuag kuv, ces peb txhua tus uas los mus cuag Yexus, Tswv Yexus muab peb pub rau Vajtswv thiab. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm nqe Yauhas tshooj 1 nqe 12 thiaj tias txhua tus uas lees yuav kuv muaj cai los ua kuv Txiv cov me nyuam. Peb txhua tus lees yuav Yexus lawm, tso kev txhaum tseg tiag tiag, ua lub neej dawb huv tiag tiag pub rau Tswv Yexus, cia Tswv Yexus ua peb tus Tswv cawm seej nyob hauv peb no. Peb lub cev no yog Tswv Yexus lub tuam tsev, yog Tswv Yexus tus, Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv peb, hauv peb lub plawv no ces peb yog Vajtswv tug. Thaum ntawd peb yog Vajtswv tug, peb yog Vajtswv tug lawm, Vajtswv xaiv peb rau ib qho tiag. Txawm lub ntiaj teb no yuav pob yuav nphau yuav li cas los peb puav leej yog Vajtswv tug, peb nyob dua khov khov qub, peb yeej tsis plam. Thaum ntawd peb txi tau pes tsawg? 60 npaug, peb txi tau 60 npaug. Thaum no peb lub neej tawg paj txi txiv ib qib na. Peb mus rau qhov thib ob, qhov thib peb hais li no: Cov uas txhawv tau zoo thiab txi tau 100 npaug. Tswv Yexus hais tias, yog leej twg muaj pob ntseg cia li mloog. Cov zoo thiab txhawv tau zoo txi tau 100 npaug. 100 npaug no yog li cas? 100 npaug no yog peb lub neej uas peb los ntseeg Vajtswv, txhais tau tias peb hnov lawm, peb ntseeg lawm, Tswv Yexus txoj lus hais li cas ces peb ua li ntawd. Vajtswv txoj lus qhia tias kom peb yuav tsum ua siab ntev tiv mus txog hnub kawg peb thiaj yuav dim. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 13 li no: Yog leej twg ua siab ntev mus txog hnub kawg, tus ntawd thiaj dim xwb. Yog hnub no peb ntseeg Vajtswv los txog tav no, peb cov no ib txhia ntseeg tau 10 xyoo, ib txhia ntseeg tau 20 xyoo. Kuv tus kheej no ntseeg tau muaj 30 xyoo, tab sis tsis pom Tswv Yexus qhov twg los. Los yus yeej meem ua lub neej rau Vajtswv ntag. Nco ntsoov tias yus yog Vajtswv tug lawm ces txawm zoo li cas txom nyem tau zoo txawm muaj thiab pluag los Vajtswv txoj lus nyob rau Yauhas qhia tias peb ntsia ntsoov Tswv Yexus tus uas yog peb lub qaum kev ntseeg. Yauhas tshooj 15, Lukas, thov txim, Lukas tshooj 15 thiaj qhia tias Tswv Yexus yog peb lub hauv paus kev ntseeg, thiab nyob rau Yauhas thiaj qhia tias txoj hmab uas tsis txuas rau ntawm kuv ces kuv yuav muab txiav pov tseg, tsis txi txiv yuav muab txiav pov tseg. Txoj hmab uas txuas rau ntawm kuv ces kuv Txiv muab tav kom haj yam hlav zoo thiab haj yam txi txiv ncw tuaj. Yog peb txuas rau ntawm Tswv Yexus, peb lub neej loj hlob tawg paj rau Tswv Yexus tiag tiag lawm, ces txawm zoo li cas los peb tsis tso Tswv Yexus tseg os. Peb tuav rawv peb txoj kev ntseeg os. Koj txoj kev ntseeg, kuv txoj kev ntseeg, peb tsis muaj leej twg pom. Kuv los kuv tsis paub tias kuv txoj kev ntseeg zoo li cas, koj los koj tsis paub tias zoo li cas, tiam sis mas leej twg paub? Tswv Yexus paub. Tswv Yexus ntsia ntsoov rau koj rau kuv peb lub plawv. Peb lub neej yuav ruaj yuav khov, Tswv Yexus yog tus paub. Tswv Yexus yog tus ntsia ntsoov koj ntsoov kuv peb. Txawm koj yuav tuav ruaj thiab tsis ruaj los nyob ntawm koj, kuv yuav tuav ruaj thiab tsis ruaj nyob ntawm kuv, ces Yexus thiaj yog tus paub. Hnub Yexus rov los ces peb lub neej txawm txi tau 100 npaug los Tswv Yexus paub. Peb lub neej txawm yuav txi tau 60 npaug los Tswv Yexus paub. Peb lub neej txawm yuav txi tau 30 npaug xwb los Tswv Yexus paub. Tab sis mas peb lub neej uas ntseeg uas tau 30 npaug thiab 60 npaug thiab 100 npaug ntawd, puav leej yog cov dim tag tib si. Tab sis mas nyias muaj nyias feem no thiab. Tus uas tuav kev ntseeg ruaj, tus uas muab siab rau ntseeg, txog hnub ces tau mus txais lub koob meej ntawm Vajtswv, yog mus nyob Vajtswv lub teb chaws ci ntsa iab, pua nyiaj pua kub lawv li Vajtswv txoj lus hais. Es hnub no peb leej twg puas xav tias txawm kuv lub neej nyob li cas xij peem no tsuav tas dim xwb no ces cia li txawm 60 los xij, 30 los xij, tsis tas yuav 100. Tab sis kuv txhawb peb, kuv hais rau peb tias txhob xav ruam ruam, txhob xav txog tej tswv yim tsawg tsawg li no. Yuav tsum xav txog hais tias kuv ua neej nyob ntiaj teb, kuv txom nyem txaus lawm, kuv yog ib tug neeg txom nyem xwb, kuv tsis muaj li luag. Txawm kuv paub Vajtswv txoj lus hais li cas kuv ua li ntawd, ces kuv los nyob ntiaj teb no kuv tsis nyob tag niaj txhiab pua xyoo os. Kuv los nyob ntev kawg tsuas 80 xyoo mus rau 100 xyoo rov qab los ntua xwb, yus twb yuav tuag yuav tso ntiaj teb tseg. Es nco ntsoov hais tias peb yog tus ntseeg no ces tuav kev ntseeg kom ruaj, ua lub neej kom pub rau dawb huv pub tiag tiag. Txog hnub Yexus los ces peb mus nyob lub tsev puas nyiaj puas kub. Es peb txhad yog mus nyob lub tsev cooj qaib li puas tas kuj hais, tsev cooj qaib li no kuj zoo lawm thiab, ho zoo dua mus nyob rau ntuj tawg. Tiam sis mas yus tes hauj lwm yuav ntiaj teb no, puas tsim nyog koj los ntseeg Vajtswv ntev, thiab kuv los ntseeg Vajtswv ntev no. Es peb los ntseeg Vajtswv ntev tag npaum no, es peb tseem nyob lub tsev cooj qaib xwb peb ntseeg Vajtswv. Ntseeg Vajtswv lawm txhawb nqa nej hais tias rau siab ntseeg tiag tiag, mob siab ntseeg tiag tiag. Mob siab mas mob li cas? Mob siab mas yuav tsum siv zog npaum nkaus li luag ua rau yus mob ntag. Koj mus ib yam dab tsi poob lawm lossis koj ib yam dab tsi pob puas yus khuv xim ces mob siab npaum ntawd ces yus txoj kev ntseeg tsum mob npaum ntawd. Txog thaum Tswv Yexus los tau thiaj tau li zog xwb. Tswv Yexus hais tias peb yuav tsum kwv ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus. Kwv ntoo khaub lig yog li cas? Tiv kev txom nyem hauv ntiaj teb no, yuav mob yuav nkees yuav ntsaj npaum li cas los xij peem tuav kev ntseeg kom ruaj. Ib tsoom ntseeg sawv daws, txhawb peb lub zog hais tias yav tag los wb ob niam txiv kuj tau ntsib ntau yam teeb meem. Nyob rau xyoo 2017 18 ntawd wb txom nyem tsawg kawg nkaus li. Poj niam muaj mob mus txog qhov tuag lawm tab sis mas tseem ntseeg Vajtswv os, wb tseem tuav kev ntseeg txog tav no, tseem ntseeg Vajtswv ruaj. Hnub no yus thiaj tau paub Vajtswv thiab thiaj tau nyob ze Vajtswv, yus thiaj tau hnov Vajtswv lub suab hu, yus thiaj mus txais tau lub koob meej ntawm Vajtswv, yus thiaj tau txais kev cawm dim. Hnub no nej thiaj pom kuv tseem sawv qhov no los muab Vajtswv txoj lus faib rau nej. Hnub no nej hnov lawm ces rau siab ntseeg Vajtswv tiag tiag los txhob lam tso Vajtswv tseg, txhob lam muab Vajtswv los ua lub npe rau yus ris, txhob muab Vajtswv lub los ua rau lub luag num los rau yus ua tias kuv no yog ib tug ntseeg. Ntseeg los ntseeg tiag tiag, ua los ua tiag tiag, yam twg ua tiag tiag. Mus kom kawg. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Thexalaunikes thiaj qhia tias tus uas zoo li sib tw khiav no, yus yog tus sib tw khiav, yuav tsum siv zog khiav kom txog tus ciam tom kawg xwb pov loj, ces thaum no peb thiaj dim tau txoj sia tiag tiag. Es yog li ntawd thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, thov Vajtswv nrog peb. Tag kis no peb kawm kuv xav kom peb khaws tau, peb coj tau, peb xyaum tau. Es kuv rov qab hais lub ntsiab lus uas tas peb tau kawm li no tias qhov thib ib, thaj av uas muaj du du neeg tsuj mus tsuj los ces zoo txoj kev, Vajtswv txoj lus tuaj tsis tau rau cov noob nplej tsis loj hlob tau. Ces koj lub cev, koj tus kheej thiab kuv tus kheej peb lub plawv no ces zoo rau txoj kev, tawv npaum txoj kev, Vajtswv txoj lus nkag tsis tau rau peb. Qhov ob, thiaj qhia tias qhov ob no yog thaj av uas hauv muaj pob zeb no ces txhais tau tias tseem muaj tej kev kub ntxhov, muaj tej kev ntshaw ub no, muaj tej kev chim kev npau taws txhua yam nyob rau peb, yog Vajtswv txoj lus nkag tsis tau rau peb, muaj tej kev ntxub ntxaug ces thaum ntawd peb lub neej loj hlob tsis tau. Qhov thib peb tias thaj av uas muaj pos, thaj muaj pos no ces Vajtswv txoj lus kuj loj tsis tau rau hauv peb. Tab sis qhov thib plaub tias thaj av zoo, tab sis tseem raug muab faib yog peb feem. Yog li hnub no kom peb txhob yog ob feem tau 30 lub thiab yog cov tau 60 lub, tab sis peb yuav tsum tau 100 lub, peb lub neej thiaj loj hlob, peb lub neej thiaj tawg paj txi txiv ncw pub rau Vajtswv. Es hnub Tswv Yexus rov qab los, peb thiaj tau nqis zog. Qhov peb tsim nyog peb los ntseeg Vajtswv tav li no xyoo ntev npaum nkaus li no, peb mus pe hawm Vajtswv deb, nej tuaj pe hawm Vajtswv deb xws li 2 kilomev lossis muab li Nyab Laj hais os, 2 cây số no na, ces nej tuaj deb npaum no los nej yeej tseem tuaj no ces siv zog tuaj tiag, peb txoj kev ntseeg thiaj tsis poob, nej tej hauj lwm thiaj tsis poob. Tswv Yexus yog tus nyob saum ntuj ceeb tsheej ntsia tuaj rau koj rau kuv peb txoj kev ntseeg. Tswv Yexus paub koj paub kuv peb, Tswv Yexus thiaj muab peb tej lus zog no rau peb, peb thiaj mus txais lub koob meej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, hmo no tag kis no kuv coj peb kawm xwb, Vajtswv xaus rau peb.